Цыфӕнды паддзахады фыццаградон хӕс у йӕ цӕрджытыл аудын, сӕ царды уавӕртӕ сын ӕнцондӕр кӕнын. Уыимӕ ма сын сӕ миддунейы хъӕздыгдзинадыл архайын. Йӕ фыццаг фӕрӕз уымӕн у культурӕ. Культурӕйыл ныхас кӕндзыстӕм а-изӕр мах дӕр. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та, районты ӕмӕ дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн бӕрнон адӕм цы мадзӕлттӕ аразынц, цӕмӕй культурон цардӕй иппӕрд ма уой, уый тыххӕй. Кӕд ӕмӕ царды уавӕртӕ фенцондӕр кӕныныл ныхас кӕнын райдыдтам, уӕд ма ам бирӕ фӕрстытӕ равзӕры цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыстмӕ. Сӕ иу лӕггадыл абон ныхас кӕндзыстӕм нӕ программӕйы. Уе зӕр хорз, эфиры программӕ Изӕры рад. Ӕмӕ уал ӕхсызгон хабарӕй райдайдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны культурӕйы ӕрцыд иу ӕхсызгон цау. Афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ йын ӕмбал нӕй, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕрӕдийдзынӕн. Искуы-иу хатт фехъусӕн вӕййы, стъалыйӕн радтой кӕйдӕр ном, зӕгъгӕ. Ӕгас дунейы дӕр ахӕм хъуыддаг арӕх не мбӕлы. Ӕмӕ мын ӕхсызгон у, ӕрӕджы не мзӕххонты къорд ахӕм аргъ кӕй скодтой мӕн. Стъалыты гуппар Скорпионы стъалытӕй иу хӕсдзӕн ном Ӕртхурон, зӕгъгӕ. Куыд рауад афтӕ, уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм а-изӕр, фӕлӕ ма уын схъӕр кӕндзынӕн иу сусӕгдзинад. Ӕрӕджы Тавридӕйы уыдис конкурс ӕмӕ уым не мзӕххонтӕй иу ссис се ппӕтӕй хуыздӕр. Чи у, бацамондзынӕн уын ӕй. Бестауты Майя. Алы бон ӕгас нӕм цу. Ныртӕккӕ а дыууӕ минуты хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм де фсымӕр, ӕртхуроны разамонӕг Георгимӕ, фӕлӕ уал демӕ ныхас кӕнын райдайӕм. Фыццаджыдӕр фестиваль Таврида арт, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы арт нысан кӕны цавӕрдӕр хицӕндзинад. Уый нысан кӕны культурӕйы нысандзинад бирӕ коллективтӕ уыди. Авдӕй уыдыстӕм. Мӕ уыди конкурс. Мӕ уыцы конкурсы хъуамӕ зрительтӕм гӕсгӕ чи хуыздӕр, уый хъуамӕ рамбылдтаид. Куыдтӕ схуыдтой фестивалы разамонджытӕ? Мисс Лезгинка? Королева Лезгинки. Королева Лезгинки. Цӕмӕн афтӕ рауад, уый дӕр нын схъӕр кӕн. Уымӕн ӕмӕ ус-паддзах ӕмӕ лезгинка. Лезгинаг кафт кафтты? Нӕ, нӕхи ирон кафт кафыдтӕн, чызджыты кафт иунӕгӕй. Афтӕ рауади мӕ иунӕг, иунӕг чызг уыдтӕн лӕппуты ӕхсӕн. Мӕ, мӕ, ӕвӕццӕгӕн, зрительты зӕрдӕмӕ фылдӕр фӕсыдтӕн, точнее, Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хуыздӕр разындтӕ. Нӕхи ирон уӕздан кафт сӕм хуыздӕр фӕкасти. Мӕ рамбылдтон дынджыр бузныг. Ӕмӕ лӕппуты хсӕн ерыс кӕнынмӕ куы хъавыдтӕ, уӕд нӕ фӕтарстӕ? Уымӕн ӕмӕ йӕ куыннӕ зыдтай, уым ӕрмӕстдӕр лӕппуты ис. О, базыдтон ӕрмӕст фестивальмӕ куы рцыдыстӕм, уӕд ма репетицигонд нын уыди генеральный прогон, зӕгъгӕ. Мӕ куыд сӕм кастӕн, уӕд хъуыды кодтон, ме мбалӕн ма дзырдтон, зӕгъын, может, ма рахизон, может, нӕ лӕппутӕй искӕмӕн зӕгъӕм, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ зӕгъӕм, собралась с духом, мӕ рахызтӕн. Ӕмӕ дӕ цӕмӕ бафӕндыди уыцы сӕрмагондӕй уыцы ерысты архайын? Сымахӕй схуыдтат уым лезгинка батл, нӕ? Нырыккон ныхасӕн сӕвӕрдта. Уый сӕхӕдӕг сӕвӕрдтой. Ома ерыс аразджытӕ, фестиваль аразджытӕ. Ма загътой лезгинка хъуамӕ кафат нӕ комитет по делам молодежи загъта, мах кафджыстӕм нӕхи кафджытӕ. Ансамбльты кафыдыстӕм ерысы кафт, Ну, сборник кафтыди, если честно. Хонга, Ерыс мӕ Горский. Мӕ сразы сты, мӕ ӕз иунӕг чызг куы уыдтӕн, уӕд бадисы сты, ома куыд иуылдӕр заявкӕты лӕппутӕ уыдысты мӕ неттимӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ ӕнхъӕлдтой, нӕ рахиздӕн, куы йӕ базонон, уӕд. Мӕ афтӕ ныууагътой король лезгинки, зӕгъгӕ, фӕлӕ чызг куы рамбылдта, та сси королева. Королева. Ӕмӕ дын куы фехъусын кодтой, ды се ппӕтӕй хуыздӕр дӕ ӕмӕ лӕппуты дӕр амбылдтай. Тынг диссаг мӕ фӕкасти, если честно. Афтӕ тынг бадистӕн, ома... Нӕ дӕ уырныдта, ома дӕ бон у рамбулын? Куы зырдтой, ома результаттӕ куы хъуамӕ загътаиккой, уӕд ӕз афтӕ лӕппутӕм кастӕн кӕсгоммӕ мӕ цӕцӕйнагмӕ, мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр чи фӕцыди, куыд акафыдысты, госансамблтӕй уыдысты. Мӕ цӕм афтӕ кӕсын, мӕ мӕхи ном мӕ мыггаг куы фехъуыстон. Афтӕ асалдтӕн, мӕ цӕм афтӕ кӕсын, мӕ мӕ фӕстийӕ ме рдхордтӕ ашу, ашу, мӕ я говорю, ӕз? Нӕ дӕ бауырныдта? Нӕ мӕ уырныдта. Рахызтӕн мӕ я так шокы мидӕг, ома как? Диссаг мӕм тынг Ӕмӕ диссаг кӕс-ма, мӕм ды фӕкасти. уыдтӕ нӕхи ансамблимӕ, нӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты комитеты бӕрны цы паддзахад ансамбль ис адӕмон кӕфтыты, уый. Уыдон дӕр равдыстой сӕ программӕ, уыдон дӕр рамбылдтой сӕрмагонд приз, нӕ сӕ музыкалон, уырсагауӕй зӕгъдзынӕн, за музыкальность, артистизм и высокое исполнительское мастерство. Сымах уыцы номинаци хуыздӕртӕй рамбылд разындыстут. Ӕмӕ Ӕз та кӕддӕриддӕр дис фӕкӕнын, ахӕм егъау ерыстӕм куы фӕцӕуын, куы фӕцӕуӕм, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ адӕм сӕ цӕст ӕрӕвӕрынц кавказаг кӕфтытыл. Иннӕтӕй уӕддӕр хицӕн кӕнынц. Ӕмӕ хатгай адӕймаг ахъуыды кӕны, уый ӕз ахӕм дӕн, ӕз ацы адӕмыхаттӕй дӕн, ӕмӕ мын зынаргъ уымӕн сты. Фӕлӕ иннӕты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуынц. Дӕумӕ гӕсгӕ Йосы сусӕгдзинад цӕй мидӕг ис? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, кафты мидӕг уд куы нывӕрай, уӕд зритель дӕр ӕмбары. Мӕ, куыд ӕй зӕгъон, откликается очень часто. Зӕрдӕйы банкъарыны? Мӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй. Ӕмӕ уыдис ахӕм цауты, зӕгъӕм, сымах кафут ӕмӕ залы чидӕр кафын райдыдта сымах ӕмхуызон. Ома Сӕхи нӕ бауромынц ӕмӕ райдайынц кафын. О, вӕййы, вӕййы. Например, ӕз куы кафыдтӕн, уӕд тынг худӕг мӕм фӕкасти, фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ зӕгъон. Кафыс мӕ уӕддӕр акӕсыс, ома Дӕ алыварс. О, алыварс акӕсыс мӕ, мӕ цӕст ӕрхаудта сывӕллонмӕ. Кӕсы алкӕмӕй, куыд ӕй зӕгъон, Вот в стороне. Мӕ кафыди она пыталась, можно я по-русски скажу, она пыталась все повторить за мной, вплоть до выражения лица. Мӕ уый куы уыны, уӕд фылдӕр кафын дӕм ссӕуы. И Ага. Уӕлдайдӕр кӕстӕртӕ, нӕ? Ӕмӕ йӕ кӕстӕрты кой скодтай ӕмӕ дӕ фӕрсон, арӕхдӕр кӕй фылдӕр кӕй зӕрдӕмӕ фӕцӕуынц? Кӕстӕртӕ, ӕрыгӕтты ӕви хистӕр кары адӕм? Чи тынгдӕр банкъары? Нӕ цахисӕн кӕнджан. Если честно, нӕ, уый тыххӕй ма алкӕй дӕр ӕмхуызон может нӕ хъары, фӕлӕ Йӕ рӕстӕджы ам Цӕгат Ирыстоны Дзӕуджыхъӕуы уыд цавӕрдӕр фестиваль ӕмӕ нӕм ссыдысты сыхаг Цӕгат Кавказы республикӕты минӕвӕрттӕ. Ӕмӕ семӕ ныхасгӕнгӕйӕ куыддӕр куысты фӕдыл фембӕлдыстӕм, ӕмӕ дзы иу чызг фӕскулисты лӕууы, сценӕмӕ кӕсы, уым та чызджыты кафт кафыдысты, уымӕ гӕсгӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд. Ӕмӕ йӕм кӕсыс ӕмӕ йӕ цӕстытӕ ныддынджыр сты ӕмӕ дисгӕнгӕйӕ кӕсы, мӕ йӕ куыннӕ афарстаис, нӕ? Афтӕ тынг бауарзтай ирон кафт, ӕмӕ Йосы чызгмӕ ма ифӕстӕ иннӕтӕ йӕ фӕдыл рахӕцыдысты йӕ сӕрыл, афтӕ зӕгъы, ома ирон кафтӕй аивдӕр, уӕздандӕр ӕмӕ фӕлмӕндӕр нӕй. Ӕмӕ йын йӕхи ныхӕстӕ зӕгъон, мӕн дам фӕнды афтӕ сахуыр кӕнын. Ӕмӕ уый дӕр ирон кафты хицӕндзинад у, ӕви уый махӕн нӕ миддуне ахӕм у, ӕмӕ йӕ мах кафты вдисӕм? Ӕвӕццӕгӕн, нӕ миддон афтӕ у. Уый тыххӕй ма Ирон ӕз мӕхи кафты кой акӕнон, куы акафыдтӕн генпрогонӕн, уӕд ӕнкъардӕй рахызтӕн, цы зӕгъын ӕй хъӕуы. Цӕмӕн? Ну, лӕппутӕ уым сытӕвдыстой. Ну, маха, афтӕ сӕм кастӕн, уымӕн фылдӕр куыддӕр тарстӕн. Дӕхиуыл уыйбӕрц не ууӕндыдтӕ, нӕ? Мӕ ӕнкъардӕй рахызтӕн, мӕ организатортӕ чи уыдысты, уыдон мӕныл ӕрбатымбыл сты, ома, зӕгъгӕ, ма йӕ сдзӕбӕх акафыдтӕ, куыд рӕсугъд дын рауади, куыд аразыс афтӕ, куыд аразыс афтӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уый дӕр куыддӕр ныфс бауагъта, ныфс бауагъта мӕ ныфсджынӕй дӕр рахызтӕн. Ӕмӕ дӕхи зӕрдӕмӕ та репертуарӕй фылдӕр цавӕр кӕфтытӕ цӕуынц? Уӕддӕр иннӕ адӕмы кӕфтытӕ дӕр кӕнут, ирон адӕмы кӕфтытӕ дӕр бирӕ сты. Дӕхи зӕрдӕйӕн адджындӕр цавӕр у? Мӕхи зӕрдӕйӕн у ӕрмӕст симд. Уымӕй адджындӕр кафт мын нӕй. Симды фӕстӕ та хонгӕ. Конечно. О. Фӕлӕ акафыдтӕ чызджыты кафт. О, чызджыты кафт у. Уый тыххӕй мӕ симды уыйас уӕздандзинади, уыйас иудзинади ирон адӕмы астӕу мӕ иннӕ кӕфтыты зӕххӕн никуы федтон, нӕ сыхӕгты кӕфтытӕй дӕр. Сӕрыстыр вӕййыс, нӕ? Уӕдӕ йер куывдты, чындзӕхсӕвты, цины бӕрӕгбӕтты симд куы фӕкафынц, уӕд се мхуызон ӕрбалӕууыс ӕви сӕм фӕкӕсыс ӕмӕ цин фӕкӕныс? Раст дын ӕй зӕгъдзӕн. Куыд у афтӕ? Кӕд мын партнер сфаг уа, уӕд с удовольствием рахизын акафын, фӕлӕ, например, партнер мын нӕй, уӕд фӕлтау ӕз алӕудзӕн, мӕй нӕй чызджытӕ исчи акафа. Ирӕ, куыд ӕмбарын, афтӕмӕй ды дӕр ӕмӕ де фсымӕр дӕр кафджыты фӕндагыл ацыдыстут. Куыд рауад афтӕ? Исчи уӕ ахуыр кодта, иумӕ уӕ ӕрбакодтой кафджыты къордмӕ, ӕви туг тыхджын у ӕмӕ кӕмӕдӕр гӕсгӕ райдыдтат уӕ дыууӕ дӕр кафын? Тынг худӕг истори у, уый тыххӕй ма маха разурон ма разурон. Разур, разур. Ӕз нырма гыццыл уыдтӕн. Мӕ мӕ мады ӕрфӕндыди, цӕмӕй мӕ хистӕр ӕфсымӕр кафджытӕм бацӕуа. Мӕ нӕ йӕ фӕндыди сызурын ӕй хъӕуы, нӕ йӕ фӕндыди. Тынг бирӕ зыдта мӕ мад ме фсымӕримӕ, хъуамӕ сахуыр уай, уый ӕвдисӕн у, хъуамӕ чындзӕхсӕвтӕм дӕр рахизай, сценӕмӕ дӕр рахизай, хъуамӕ зонай. Ма афтӕ рауади, мӕ культурӕ уыйас йӕхимӕ бакодта, ӕндӕр Ӕндӕр чи зоны нӕ афӕстиат уыдаис, нӕ? Уый бӕрц. Стӕй ме фсымӕр ансамбль куы сарӕзта, уӕд зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн дӕр ӕндӕр гӕнӕн нал уыди. Ӕмӕ бацыдтӕ. Мӕ ма кодта йемӕ йӕ фӕндагыл, мӕ афтӕ иумӕ ссӕуӕм. Ӕмӕ зын у ӕфсымӕримӕ иумӕ кусын, цалынмӕ дзуапп радтай, уӕдмӕ йӕ телевизормӕ кӕсджытӕн схъӕр кӕнон, кӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, уый гыццыл айрӕджы кодта, фӕлӕ нӕм уӕддӕр ӕрбацыди, Георги алы бон ӕгас нӕм цы у. Ӕмӕ цалынмӕ дӕхимӕ рцӕуай, уӕдмӕ ма йӕ ӕххӕст дзуапп радта, нӕ? Зын у ӕфсымӕримӕ иумӕ иу коллективы кусын? Цӕмӕйдӕр зын у. Уый тыххӕй ма кӕстӕрдӕр куы уыдтӕн, уӕд зынтӕй йӕ дих кодтон, ома хӕдзары ме фсымӕр у, ӕддийӕ ме фсымӕр у, залы та мӕ руководитель у. Мӕн бирӕ стӕртӕй не ппӕрстон, растӕй куы зӕгъон, уӕд. Гыццыл уыдтӕн, мӕ ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр куыддӕр йӕ роль ахъазыди. Фӕлӕ стӕй уже азтӕ куыд цыдысты, афтӕ ӕмбаргӕ дӕр кодтон. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мын ӕнцондӕр у фсымӕримӕ кусын, фылдӕр нӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм, иу хъуыдытӕ нын и, иу фӕндаг, иу Йӕ хъуыдытимӕ кӕддӕриддӕр разы вӕййыс? Алы хатт дӕр нӕ. Нӕ. Мод фӕбыцӕу кӕнут? Растдӕр чи разыны? Иу, иу гыццыл. Бирӕ нӕ. Сбадӕм, аныхас кӕнӕм, нӕ эмоциятӕ афтӕ зӕгъӕм, нӕ эмоциятӕ аныхас кӕнӕм, алчидӕр йӕхи хъуыды фӕзӕгъы? Йӕхи хъуыды фӕзӕгъы, ӕмӕ стӕй иу хъуыдымӕ ссӕуӕм. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ фӕстаг ныхас Георги дӕумӕ баззайы, нӕ? Цӕмӕдӕр мӕм афтӕ кӕсы. Ӕмӕ уый дӕр бамбарӕн ис, иуырдыгӕй историк ӕмӕ дын ӕнӕзонгӕ нӕу кафты истори дӕр, йӕ традицитӕ дӕр, йӕ фӕткӕвӕрд дӕр. Иннӕрдыгӕй та аивадон разамонӕг ныр къорд азы. Хорз разамонӕг кӕй дӕ, уымӕн та, ӕвӕццӕгӕн, ӕвдисӕн ӕмӕ дын уый тыххӕй аргъ кӕнӕм. Арвы тыгъдады уыдзӕн стъалы, йӕ ном та Ӕртхурон. Куы йӕ бакастӕн, уӕд мын тынг ӕхсызгон уыди, мӕ зӕгъын, ӕнӕмӕнг Гейӕн хъӕуы бузныг зӕгъын. Гея дӕ схуыдтон, фӕлӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, рӕдыдыл нымад нӕу, уымӕн ӕмӕ се ппӕт дӕр хиуӕттӕ, зонгӕтӕ афтӕ дӕ хонынц. Ӕмӕ ма уыд ӕххӕстӕй радзур, уый дӕр уыдис конкурс, уый дӕр уыдис ӕркаст бирӕ коллективты хсӕн. Ӕмӕ йӕ куы фехъуыстат, ӕмӕ йӕ рагацау зыдтат, нӕ уӕлахиздзаумӕ цавӕр хӕрзиуӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый? Зыдтат ӕй ӕви уым базыдтат? Зыдтам ӕй, уый тыххӕй ӕмӕ уыцы фестивалы афтӕ вӕййы, цӕмӕй гран-при зӕгъгӕ чи райса, уыдонӕн стъалы дӕттынц. Мӕ зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг нӕ фӕндыди, уый тыххӕй ӕмӕ. Ин комкоммӕ зӕгъын хъӕуы, уый тыххӕй ма Ирыстонӕй дыууӕ къорды фӕуӕлахиз сты ӕндӕр мӕ ӕндӕр азты. Ныртӕккӕ Ирыстонӕй стъалы Харес Дыгуры ансамбль у. Къорд тынг хорз кафынч, йе иннӕ та Сатана хистӕрты хистӕр кары уыдон. Ӕртыккаг стӕм мах Мӕнӕн афтӕ куыддӕр ир сӕмӕ зӕгъон сыппораз уымӕ сыдыстӕм, фӕндыди нӕ, тынг нӕ Бӕлвырдӕй ацы фестивальмӕ цӕттӕ кодтат? Сыппораз у, сыппораз иу ацыдыстӕм, мӕ та фыццаг бынат дӕр хастам, фӕлӕ та уый нӕ къухӕй ацыди. Фӕлӕ гран-при нӕ уыди, нӕ? Нӕ, уый тыххӕй ма ахӕм коллективтӕй райстой, иу хатт райстой госансамблы къорд, уырысӕй ссыдысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Ацы аз дзы фӕндзай коллективы бӕрц уыди, нӕ? Тынг бирӕ уыдысты, тынг бирӕ уыдысты. Мӕ куыддӕр, уӕддӕр сӕм костӕн тынг дзӕбӕх кафыдысты, е эдӕр ссыдысты. Мӕнмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, Уралӕй госансамбль ӕрсыди, тынг кафыдысты, фӕлӕ сӕ рамбылдтам. Ӕмӕ дӕу дӕр афӕрсон, уымӕн ӕмӕ алыхуызон фестивальтӕ, алы рӕтты, уӕддӕр иу хаттӕй иннӕ хатмӕ ӕвдисӕн вӕййӕм ӕмӕ ирон кафт иннӕты зӕрдӕмӕ уӕлдай тынгдӕр фӕцӕуы. Цавӕр сусӕгдзинад ис нӕ кафты? Ӕви не змӕлды? Комкоммӕ адӕймаг куы зӕгъа нӕ кафты, ирон кафты мидӕги мидис. Уый тыххӕй ма кафгӕ-кафын сыдӕрӕн журыс. Чи дӕм кӕсджытӕм. Цыдӕр радзырдтай. Мадам, куы кӕсынч, уӕд райдауынч ӕмбарын мидӕгӕй си. Ер мах аластам фыццаг хатт ирон фӕсивӕдон кафт шуточный, зӕгъгӕ. Ма уыдон никуы федтой ахӕм кафт. Махӕй, махӕй симд, хонгӕ, ерыс, ма Хъӕлдзӕгдзинад дӕр нӕм ис, Ахӕм кафт никуы федтой. Мӕ сӕдӕриттӕг нӕ фӕндыдис, ӕмӕ кӕсджытӕ зритель бамбара. Иуылдӕр мын сӕ разырдтой, хай уый тыххӕй, хай уый тыххӕй, хай уый тыххӕй. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди, стӕй хонгӕ дӕр куы фенынч, уӕд нын ӕй разурынч сымбарын кӕны. Симды мидӕг, симды, симд куы кафынч, уӕд адӕм, ну, куыдӕй зӕгъон, ма, ха, Ин бирӕ хӕттыты кӕмдӕрты уыдыстӕм мӕнӕн, иуылдӕр-иу журынч кӕмдӕрты, о, симдыр ластат ӕндӕр кавказаг адӕм. Уый рӕсугъд у, цӕмӕй концерт байгом кӕнай. Мӕ куы акафӕм, мӕ фыццаг бынӕттӕ куы рчахсам. Куыдӕй зӕгъон, ахӕм дӕхи фӕтил сценӕ, о, уый рӕсугъд у, фӕлӕ мидисын куы нӕ уа, уӕд Цыфӕнды сорозӕт дӕр не срауайдж. Ерсы кӕфтытӕ равдисут, уӕ ном у этнографион, фольклорон ансамбль, Фольклорон, этнографион. Этнографион нӕма стут. Фольклорон. Ӕмӕ сӕ ды ӕмбырд фӕкӕныс уыцы кӕфтытӕ, хистӕртӕм гӕсгӕ сӕ базоныс, куыд кафыдысты, куыд сӕ ӕвӕрын хъӕуы, ӕви сӕ кӕм ссарыс, куыдӕй сӕ сног кӕныс? Хистӕртӕм дӕр бирӕ фӕжурынц, сӕ фӕстӕ фӕрасу-басу кӕнын, хайманӕн фенын кӕ, къух куыд исгӕ у, къах куыд вӕргӕ у. Стӕй чингуытӕй, уыцы чингуытӕм ӕркӕсыс, цыдӕртӕ, стӕй кӕмдӕр запистӕ дӕр и, зӕронд кӕфтытӕ мӕ уырдгӕй дӕр исыс, цӕмӕй исты фенай. Мӕ кӕмдӕр ма и бирӕ ахӕм материал, фӕлӕ уиӕнгты нӕма бахӕццӕ сты. Ам и фыстытӕ Аланы кафтытӕ 39-й ахӕм азты. Мӕ нӕма уыдӕттӕм, нӕма ныххӕццӕ дӕн. Фӕлӕ, Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ архайыс, нӕ? О, кусын. Ӕмӕ дӕ фылдӕр фӕнды зӕронд кӕфтытӕ сног кӕнын ӕви сӕ нырыккон хуызы скӕнын? Комкоммӕ куы зӕгъон, мӕн фӕнды сыгъдӕгӕй зӕронд кафт дӕр сӕмӕй сиса. Фӕлӕ афтӕ сӕ рӕстӕгмӕ гыццылӕй баив сӕмӕй йӕм бирӕтӕ нӕ бамбарджысты. Хайразмӕ мын иу сылгоймаг разырдта иу кафт, йӕхӕдӕг кафыди мӕлсӕы иу стӕсазы лӕччӕгӕн сӕджин восемьдесятмӕ. Уый мын разырдта афтӕ. Ой, стӕс уый раст нӕ загъта. Ӕстай. Ӕстай. Мӕ мын уый разырдта иу кафт, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди колхоз дӕр ахӕм тынг сыдӕрди ныффыстон ӕй, зырдта мӕ ныффыстон. Фӕлӕ уый хъуамӕ уже ахъуыды кӕнай, куыд сет кӕнай, уый тыххӕй ӕмӕ бирӕтӕм баргӕ дӕр нӕ фӕкӕнджысты йын председательтӕм, иттӕ, сыдӕртӕм. Ома адӕмон кафт нӕу, фӕлӕ сӕхи хсӕн кӕй кафыдысты, кафыдысты, афтӕ ничи дам нын ӕй сывӕрдта, афтӕ дам нӕхигъӕдӕй кафыдыстӕм. Кӕс-ма, цы рхъуыдыджын фӕсивӕд вӕййы кӕддӕриддӕр, нӕ? Йер та ногӕй уӕ уӕлахизыл куы дзурӕм, уӕд уын куы фехъусын кодтой стъалы хӕсдзӕн ӕртхуроны ном, зӕгъгӕ, уӕд тынгдӕр чи цин кодта, ды ӕви дӕ коллективы уӕнгтӕ? Уӕ, уыдон цыдылысты, гӕппытӕ кодтой мӕ. Хъавыдысты мӕм, ӕз кӕсут ма мӕ цыппорут уӕлӕмӕ, ӕз ӕгӕр хӕдмӕл стут мӕ мӕ зӕххыл ӕрхауджа. Ничиуал уӕ ссардзӕн. Афтӕ гӕппытӕ кодтой, ура, тынг сын сӕ зӕрдӕ бахъӕлдзӕг. Иумӕ уый тыххӕй ӕмӕ йе адӕмӕй сӕхӕдӕг рахызтысты мӕ сын ахӕм радтой гран-при. Сты йӕ бамбӕрстой, ей, стъолы дӕр, дам, нын радтой мӕ та райдыдтой гӕппытӕ кӕнын. Тынг ӕхсызгон. Ин адӕймаг куыд у, алы руководителы фӕнды уӕддӕр сӕмӕ йӕ коллектив хуыздӕр уа мӕ уыдон райсой. Мӕ ин дӕхӕдӕг мидӕгӕй мӕн афтӕ дӕр гӕппытӕ кодтон мидӕгӕй фӕлӕдти, лӕудтӕн афтӕ бузныг. Хистӕр хистӕр хъуамӕ уа, нӕ? Емӕ мын мӕ зӕрдӕ мын тынг балхӕдта, мӕнмӕ гӕсгӕ чи бакасти, уыцы хъусынгӕнинаг дӕр, уыдон дӕр зӕрдиагӕй бацин кодтой, ӕмӕ уӕ дыууӕйӕн дӕр зӕгъын бузныг. Уӕвгӕ, ирон кафт дарддӕр рӕсугъдӕй чи хӕссы, адӕмӕн ӕй чи мбарын кӕны, йӕ аивдзинад ӕмӕ уӕздандзинад иннӕты зӕрдӕтӕм чи фӕхӕццӕ кӕны, уыдон бузныджы аккаг сты, мӕ бузныг. Уӕлдайдӕр та кӕддӕриддӕр нӕ фарсмӕ ӕрбалӕуут, ӕдзухдӕр нын ӕххуысгӕнджытӕ вӕййут ӕмӕ ноджы фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ, ноджы фылдӕр сгуыхтдзинӕдтӕ уӕ къухы куыд бафта, ӕмӕ ма чи зоны, дыккаг стъалы дӕр уыдзӕни. Мӕ цӕст уын уарзы. Бузныг, лӕппутӕ, чызджытӕ, абон рӕстӕг кӕй ссардтат, мӕн ӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Стыр бузныг. Ныртӕккӕ та дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы ӕмӕ та ногӕй ныхас кӕндзыстӕм культурӕйыл. Куыд зонут, афтӕмӕй ӕрӕджы дзыллон информацион фӕрӕзты апарахат хъусынгӕнинаг, зӕгъгӕ, дам, ацы аз республикӕйы культурӕйы министрад балхӕндзӕн цалдӕр автоклубы. Ацы дзырд чи фехъуса, уый йӕ гӕнӕн ис ӕмӕ фыццаг хаттӕй нӕ бамбардзӕн. Ныхас цӕуыл цӕуы, уый. Йемӕ дӕ цӕмӕй йӕ мах дӕр уыцы хъуыддаджы сусӕгдзинӕдтӕ базонӕм ӕмӕ йӕ сымахӕн дӕр фехъусын кӕнӕм, уый тыххӕй нӕ уазӕджы афӕрсдзыстӕм. Бӕлвырддӕр нын автоклубты тыххӕй ӕмӕ сӕ куысты, сӕ архайды тыххӕй радзурдзӕн Лалыты Хъазыбег. Алы бон ӕгас нӕм цу, се ппӕт дӕр ӕй зонӕм, ды дӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары хицау, сӕйрагдӕр та Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы культурӕйы сгуыхт кусӕг. Махӕн уымӕй зынаргъ ӕмӕ адджындӕр. Хъазыбег, куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй дӕуӕн уыцы фарста, чи зоны, биноныгӕй зонгӕ нӕу, уымӕн ӕмӕ хӕрзӕрӕджыйы хабар у. Фӕлӕ иумӕйагӕй бацархайдзыстӕм дзуапп ссарыныл ӕмӕ фӕбӕлвырддӕр кӕнынӕн. Цӕмӕн бахъуыди автоклубтӕ ӕлхӕнын? Мах сахуыр стӕм хуымӕтӕг клубтыл. Дӕ изӕр хорз. Чи нӕм кӕсы, уыдонӕн дӕр ӕхсызгонӕй рӕсугъд изӕртӕ цӕуӕт, афтӕ фарн хабӕрттӕ куыд хъусат фылдӕр, ахӕм арфӕимӕ. Ам, ӕвӕццӕгӕн, абон, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ бӕлвырд куыд культурӕйы министрады минӕвар, афтӕмӕй ӕхсызгонӕй нӕ худ хӕрдмӕ кӕмдӕр хсӕм, фехсӕм, уымӕн ӕмӕ тынг ӕхсызгон хабар у. Ныхас цӕуы цӕгӕйдӕр автоклубтыл, сценӕтыл. О. Ома машинӕтыл сценӕ. Ома машинӕйыл уыдзӕнис йӕхи сценӕ. Афтӕ лӕвӕрд ис, сӕрмагондӕй афтӕ арӕзт у, ӕмӕ уыдзӕни гыццыл сценӕ. Уыцы сценӕйыл ис микрофонтӕ, звук, рухс, цы хъӕуы, цы хъӕуы аппаратурӕ, уыдон се ппӕт дӕр. Уӕдӕ ма уымӕй уӕлдай районты ис адӕмон сфӕлдыстадӕн йӕ цард чи снывонд кодта, ахӕм рӕсугъд адӕм, ахӕм хорз адӕм. Ӕмӕ уыдон тынг ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, цӕмӕй, куыд загътай, уымӕ гӕсгӕ, цы хъӕуты нӕй клубтӕ, уыцы клубтӕм ласой программӕтӕ. Уый ӕхсызгон у. Мӕнӕ ныртӕккӕ уынӕм уыцы автоклубты нывтӕ. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ республикӕмӕ нӕма схӕццӕ сты. Нырма уал ныхас цӕуы, цӕмӕй Ныхас цӕуы национ проект «Культурӕ». Фӕхӕццӕ сӕ кӕной. Уый у федералон проект. Уыцы проектмӕ гӕсгӕ нӕм ӕрхауд дыууӕ автоклубы. Уыцы автоклубтӕ ахъуыды кодтой, уынаффӕтӕ рахастой ӕмӕ ӕрхаудысты Алагиры район, стӕй Мӕздӕджы районмӕ. Ӕмӕ сӕрмагондӕй уыцы районтӕм цӕмӕн? Иннӕ районты дӕр тынг хъӕуы. Ер горӕтгӕрон район, уӕдӕ Ӕрӕфы районы. Ер зӕгъӕм Мӕздӕг, 17 хъӕуӕй дзы фылдӕр ис, ӕмӕ алы хъӕуӕй, алы хъӕу нӕй клуб. Уымӕн ӕмӕ кӕм адӕмы нымӕц тынг гыццыл у. Ер зӕгъӕм, стӕй хъӕутӕн се мбис сты дард. Ис ахӕм хъӕу Предгорное. Бирӕ адӕм дзы нӕ цӕры, фӕлӕ уыдон дӕр адӕм сты, уыдон дӕр фӕнды хъусын, зонын. Ер зӕгъӕм, Хурыхъӕу. Хурыхъӕумӕ Мӕздӕгӕй, горӕт Мӕздӕгӕй Хурыхъӕумӕ цӕуы, бахъӕуы 40 минутӕй фылдӕр цӕуын. Куым дӕр клуб нӕй, ныртӕккӕ цалцӕггонд цӕуы. Ӕмӕ дзы чи архайы, уыдон та фӕкусынц уый хихъӕппӕрисадон къордтӕ, адӕмон сфӕлдыстады къордтӕ, уыдон та кусынц скъолайы. Ӕмӕ уыдон дӕр фӕнды хъусын, зонын, уынын, ӕмӕ уырдӕм дӕр хъуамӕ цӕуа уыцы машинӕ. Алагиры районӕн та йӕ фӕзуат се ппӕтӕй стырдӕр у, нӕ? Ӕмӕ дзы дӕрддзӕф хъӕутӕ Уым дӕр афтӕ бирӕ хъӕутӕ, дӕрддзӕф хъӕутӕ, ис ахӕм хъӕутӕ, ӕмӕ ныртӕккӕ клуб цалцӕггонд цӕуы. Ис ахӕм хъӕутӕ, бынӕттӕ, ӕмӕ дзы клуб нӕй. Нӕй йын уӕвӕн, уымӕн ӕмӕ адӕмы нымӕц къаддӕр у, гыццыл у, уавӕртӕ дзы нӕй, хӕхты Уымӕ Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, ер зӕгъӕм, иу, дыууӕ, ӕртӕ цӕрӕджы кӕм ис, ахӕм хъӕутӕм цӕудзысты автоклубтӕ? Уый нӕма нӕ зонын бӕлвырд, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн цӕудзысты. Ӕмӕ ӕрмӕст районы тыхтӕй нӕ. Гыццыл раздӕр куыд загътай, уымӕ гӕсгӕ ныхас кодтам ӕмӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ цы стъалытӕ хонут. Мӕ фарста мын айстай. Ой, бахатыр кӕн. Ницы кӕны, дзургӕ кӕ, дзургӕ кӕ. Уымӕй дӕ фӕрсинаг уыдтӕн. Бафӕрс мӕ. На, дӕхӕдӕг ӕй райдыдтай дзурын, ома зӕрдӕдарӕн ис, цӕмӕй мӕнӕ егъау, хъуыстгонд, йӕ ном кӕмӕн айхъуысти, ахӕм артисттӕ дӕр цӕудзысты. Уымӕн ӕмӕ йӕ куы ркӕсӕм ивгъуыд рӕстӕгмӕ ӕмӕ зындгонд адӕммӕ Уӕрӕсейы, уӕд уый дӕр сусӕг нӕу Советон Цӕдисы рӕстӕг госконцерт, афтӕ хуынди организаци, нӕ, ӕмӕ уый уынаффӕмӕ гӕсгӕ суанг уӕртӕ дард хъӕуты Сыбыры клубты дӕр зарыдысты, кафыдысты Кобзон, Пугачева, Лещенко, уӕд махуӕттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕ хӕсыл банымайдзысты ацӕуын ӕмӕ цӕрджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. Ермах демӕ цы рыййӕфтам, уымӕй, ну, ӕвӕццӕгӕн, ницы рыййӕфтам, бынтон сабитӕ уыдыстӕм. Хъусгӕ Фӕлӕ махӕн нӕхи Кобзонтӕ ӕмӕ Пугачеватӕ уыди. Уый дын, уӕдӕ цы зындгонд ӕмӕ уарзон артисттӕ уыдис, Медойты Светланӕ, Балаты Владимир, Гӕздӕнты Булат, Хъулаты Елхъан, Суанты Ким ӕмӕ ма бирӕ-бирӕ ӕндӕртӕ. Уыдон се ппӕт дӕр цыдысты, зылдысты хъӕутыл, уыдон се ппӕт дӕр ӕрмӕст хъӕутыл дӕр нӕ, ер зӕгъӕм, цыдысты ма колхозтӕм. Ӕмӕ-иу сихор куы кодтой, науӕд та изӕр аходӕн, уӕд-иу фӕллад трактористтӕн ӕмӕ хуымты чи кусы, уыцы хорз адӕмӕн концерттӕ лӕвӕрдтой, ӕмӕ-иу сӕ фӕллад фесӕфти. Ӕмӕ дӕ афӕрсон, чи зоны, ды уый хуыздӕр зоныс, уый-иу, зӕгъӕм, культурӕйы министрады уынаффӕмӕ гӕсгӕ уыди ахӕм фӕткӕвӕрд, цӕмӕй коллективтӕ цӕуой? Уыдон иумӕйаг программӕ уыди хицауадӕн дӕр ӕмӕ культурӕйӕн дӕр. Уым ма архайдта радио дӕр, телеуынынад дӕр, паддзахадон телерадиокомпани «Алани». Ӕмткӕй архайдтой. Уым архайдта музыкалон театр, уым архайдта Ирон академион драмон театр. Артисттӕ дӕр цыдысты монологтимӕ, скъуыддзӕгтимӕ. Ӕнӕхъӕн спектакльтӕ дӕр-иу ӕвдыстой, афтӕ-иу фӕзтыл сывӕрдтой гыццыл сценӕгонд ӕмӕ-иу спектакль ӕвдыстой. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ куыд хуыздӕр у, Иосы фӕтк сног кӕнын ӕви автоклубты ӕрвитын? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ер хуыздӕр куыд у, уый рӕстӕг амондзӕнис, мах уал фӕлварӕм. Фӕлӕ иу у бӕлвырд, ер або раздӕр куыд уыди колхозты, афтӕ адӕм иумӕйаг куыст нал кӕнынц, зӕххы куыст нал ис. Ис хицӕн адӕмтӕ, амалхъом адӕмтӕ кӕнынц уыцы куыстытӕ. Уымӕ гӕсгӕ ер концерт кӕдӕм ласгӕ у. Фӕлӕ адӕм сӕ зарджытӕ, сӕ кӕфтытӕ, спектакльтӕ, культурон ӕгъдауӕй хъуамӕ сӕ зӕрдӕтӕ дзӕбӕх кӕной, уый бӕлвырд у. Гъер куыд, уый та агурӕм. Рӕстӕг равдисдзӕн. Агурӕм ӕй, фӕлварӕм. Ирӕцы автоклубтӕ тынг хорз хъуыды у, тынг хорз хъуыды. Стӕй ӕнцон ӕвӕццӕгӕн бахӕццӕ ӕнцон бахӕццӕ уыдзӕн, ӕнцонтӕй бахӕццӕ уыдзысты дӕрддзӕф хъӕутӕм. Йӕ зӕгъӕм, оркестр куы ласай, уӕд уыцы зын фӕндӕгтыл инструменттӕ дӕр сӕтдзысты, кӕмдӕр Ну, цы автоклубтӕ уын федтам, уым оркестр нӕ бацӕудзӕн. Нӕ бацӕудзӕн. Гыццыл къордтӕн, нӕ? Гыццыл къордтӕ. Кӕнӕ та хицӕн зарӕг. Ма уый дӕр стыр хорздзинад у. Уый хорз у. О. Сӕрмагондӕй ацы машинӕтӕ кусдзысты, ууыл район сӕхӕдӕг иссын уыцы мадзӕлттӕ, уыцы фадӕттӕ, цӕмӕй программӕтӕ скӕной, ердӕр сӕм вӕййы. Ацӕуынц ӕндӕр машинӕтӕ, кӕм бахуырсынц, кӕм куыд, кӕм цы. Ам та ацы машинӕимӕ сӕ куыст цӕттӕ ӕмӕ сӕ фӕнды. Емӕ мын мӕ зӕрдӕмӕ балхӕдтай уымӕй, ӕмӕ кӕй загътай, ома нӕхи артисттӕ дӕр. Чи зоны, сӕ фарсмӕ ӕрбалӕудзысты ӕмӕ семӕ цӕудзысты хъӕутӕм дӕр, нӕ? Чи зоны, нӕ, фӕлӕ районты фӕнды, хондзысты сӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон дӕр нӕ зӕгъдзысты. Куыд хъуамӕ зӕгъай, адӕймаг дӕ куы нымайа, куы дӕ агура, куы йӕ фӕнда дӕ зарджытӕм хъусын, дӕ фӕндырдзагъдмӕ хъусын, уӕд уый стыр бӕрнондзинад у. Ӕмӕ адӕмы хорзӕх кӕй ис, уый хъуамӕ дзуапп дӕр дӕтта. Уый хъуамӕ зона ӕмӕ мбара, чи дӕ уарзы, чи дӕ мысы, чи дӕ домы ӕмӕ цӕй фӕдыл цӕуыс адӕмы хсӕнмӕ. Ӕмӕ кӕй руаджы сты адӕмон сгуыхт артист ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фефсӕрм кодтон, уый дзуры. Уыдоны уарзондзинады фӕрцы. Кӕй фӕрцы? Ер цӕмӕй нӕ ныхас дарддӕр акӕнӕм, мӕ фылдӕр фӕндид базонын культурӕйы ахадындзинады тыххӕй, цы бынат ахсы адӕмы хъомылады, рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады, уый тыххӕй уал, ӕвӕццӕгӕн, бакӕсӕм иу гыццыл ӕрмӕгмӕ, стӕй дарддӕр нӕ ныхас акӕндзыстӕм. Ирыстоны бирӕ дӕрддзӕф хъӕутӕ ис. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй хъӕуы цӕрӕг уӕззау куыст фӕкӕны. Фосмӕ зилын ӕмӕ цӕхӕрадӕтты куыст кӕнын ӕнцон нӕу. Горӕтӕй дард цы хъӕутӕ ис, уым та улӕфӕн ӕмӕ хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ стӕм хатт вӕййынц. Ӕмӕ изӕрыгон баулӕфынӕн адӕймагӕн телевизормӕ бакӕсынӕй уӕлдай ӕндӕр фадат нӕй. Ӕрхъуыды ма кӕнӕм, 34 азы размӕ дӕр ма хъӕууон цард куыд бирӕвӕрсыг уыдис. Сӕ фылдӕры уыд культурӕйы галуантӕ. Уым-иу цӕрджытӕн сарӕзтой алыхуызон мадзӕлттӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ адӕмы кӕрӕдзиимӕ ӕнгом бастой, зӕрдӕхӕлардӕр уыдысты. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг адӕмы миддунейы хӕзнатӕ ивынц, бирӕ хъӕуты культурӕйы галуантӕ пырх ӕмӕ кӕлӕддзаг сты. Хъӕуы цӕрын та бирӕ адӕмы цӕстыты нал ахады. Кӕд ма дзы ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ ис, уӕддӕр сӕ цӕрджытӕ аразынц сӕхи хъарутӕй. Арӕх сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг бацӕттӕ кӕнынц алыхуызон равдыстытӕ ӕмӕ концерттӕ. Афтӕмӕй кӕй нӕ фӕнды хъуыстгонд артистты фенын ансамбльты кафджытӕн къухӕмдзӕгъд саразын, цӕмӕй алы кары адӕмӕн цымыдисаг уа. Артисттӕм кӕсгӕйӕ кӕстӕр сӕ хуызӕн суӕвынмӕ кӕнӕ хуыздӕрмӕ куыд тырна, хистӕртӕ та удӕнцой куыд райсой. Фӕлӕ цымӕ уый кӕмӕй аразгӕ у? Саулаты Дзерассӕ, Битеты Давид, национ телекомпани «Осетия Ирыстон». Бузныг Саулаты Дзерассӕ не рмӕджы тыххӕй, стӕй цы фарстаты раргом кодта, уый тыххӕй дӕр. Нӕ? Куыд фӕбӕлвырд кодта, фӕлӕ йӕ мах дӕр бафиппайдтам, алы хъӕуы дӕр нӕй культурӕйы хӕдзар. Алы цӕрӕгӕн дӕр фадат нӕй районмӕ ссӕуынӕн ӕмӕ театрмӕ, концертмӕ, искуыдӕм бацӕуын. Фӕндгӕ та кӕны. Ӕмӕ ма уый дӕр сусӕг нӕу, культурӕ хъомыл кӕны. Ӕмӕ ныртӕккӕ сывӕллоны уды цы бауадзӕм, цавӕр рӕсугъддзинад ын бауарзын кӕндзыстӕм, уымӕ тырндзӕн. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр хорз хъуыддаг у автоклубты фӕрцы, фӕлӕ уӕддӕр культурӕ кӕй цӕудзӕн хъӕутӕм. Культурӕ йӕхӕдӕг цӕры хъӕуы. Нӕ хъӕуты цӕры сыгъзӕрин адӕм, сыгъзӕрин фӕсивӕд. Рӕстӕг ӕмӕ сыл дуг горӕты цӕрджытыл куыд тых кӕнынц, афтӕ нӕ тых кӕнынц. Уыцы культурӕ хӕссынц кӕмдӕр, кӕм взаджы фӕрцы, кӕм та дедумӕ бабуйы фӕрцы, кӕм хистӕрты фӕрцы. Уӕдӕ хъӕуты цӕры сыхбӕсты цы гъдау хъуамӕ уа, уый дӕр. Цыдӕриддӕр ис хъӕуы, уыдон се ппӕт дӕр ӕххуыс кӕнынц цӕмӕй ирон адӕм цӕй фӕрцы стӕм, уыцы тыхтӕ тыхджындӕр кӕной. Институт, сты институттӕ, хӕдзары институт, уынджы институт, хъӕубӕсты институт ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыдон се ппӕт дӕр цӕрынц Хуыцауӕн табумӕ ма бирӕ фӕцӕрӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дард хъӕубӕсты, дард хӕхбӕсты чи цӕры, йӕ алыварс хӕхты рӕсугъддзинад дурты уазал чи нӕ уыны ӕндӕр, уыдоны дӕр фӕнды, кӕм зарӕгӕй зӕрдӕ батавын, кӕм кафтӕй, уый иу. Иннӕ та, дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, фӕсивӕд хъуамӕ зоной, мӕнмӕ гӕсгӕ, кафын дӕр, зарын дӕр, цӕгъдын дӕр. Ер ӕрӕджы уыдыстӕм хӕхбӕсты хъӕутӕй иуы, йӕ зӕгъдзынӕн, ис дзы гыццыл клуб, ӕмӕ дзы кусы иу адӕймаг. Фӕлӕ дзы ис фӕсивӕд. Ер сӕрды дӕр бирӕтӕ ссӕуынц сӕ бабутӕм ӕмӕ дедутӕм. Цӕргӕ дӕр дзы кӕнынц, ис ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр дзы ис. Уыдон дӕр фӕнды, кӕй фӕндырӕй фӕнды цӕгъдын, кӕй алдымбыдӕй фӕнды архайын ӕрмдӕсныйадӕй, кӕм кӕй фӕнды кафын, кӕй зарын, ӕмӕ сын фадат нӕй. Хъыгагӕн. Хъыгагӕн. Цӕмӕй уыцы зындзинӕдтыл фӕтых уӕм, уый тыххӕй та хъӕуы ӕнӕхъӕн стыр программӕ скӕнын. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ куыд арӕх цӕудзысты автоклубтӕ хъӕутӕм? Уый дӕр бӕлвырд нӕма зонӕм, фӕлӕ арӕх хъуамӕ уа. Ёй тыххӕй дӕ фӕрсын. Ир афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ ӕрвылкъуыри уыцы хъӕутӕм цӕуой, цӕуой мӕ сӕ уды бонтӕм. Стӕй хъӕутӕ дӕр бирӕ Уый дӕр раст нӕу. Фӕлӕ цӕмӕй уый, ӕвӕццӕгӕн, хъӕу цӕрджытӕм гӕсгӕ уыдзӕни. Мах уый кӕмӕн ӕвдисӕм? Хъӕуы цӕрджытӕн. Куыд домой, куыд курой, уымӕ гӕсгӕ. Бӕрц исты хуызы фӕзындзӕн? Цӕрджыты бӕрц? Уӕлдай нӕу. Иу уа, дыууӕ уой, ссӕдз уой, 100 уой, уӕлдай нӕу. Ис ахӕм хъӕутӕ, уыдон бӕрӕг сты. Чи дарддӕр у, чи хӕстӕгдӕр Мӕздӕгмӕ, зӕгъӕм, науӕд Алагирмӕ. Фӕлӕ уыдон, уыдон дӕр адӕм сты, уыдон дӕр нӕхиуӕттӕ сты ӕмӕ уыдон дӕр фӕнды. Йе ркъуыри иу хатт уа, къуыри дыууӕ хатт, мӕй иу хатт, уый цӕрджытимӕ ныхас кӕндзысты ӕмӕ сбӕрӕг кӕндзысты. Чи кусы клубты, уыдонӕн сӕ бон у алы бон дӕр. Сӕгӕй бафӕраздзысты? Цӕуылнӕ? Афтӕ кусын. Уый ӕхсызгон у, ӕмӕ дӕ арӕх Уыдон амондджын адӕм сты. Цы куыст кӕнынц, уый ууыл ахуыр дӕр кодтой, фӕлӕ уый уарзынц, уый зӕрдӕйӕ ӕмӕ удӕй уарзынц. Ӕмӕ цы уарзыс, уый уый куы кӕнай, уӕд адӕмы размӕ куы хӕссай, уӕд уымӕй ӕнцон ӕхсызгондӕр. Арӕх тыххӕй та дӕ цӕмӕ фарстон, ӕрдӕбонӕй дӕхӕдӕг дӕр нӕ загътай, кӕмдӕр иу сывӕллон, кӕмдӕр цалдӕр. Ӕмӕ чи зарын уарзы, чи кафын, фӕлӕ хуыз, йӕхицӕй хуыздӕр куы нӕ уына, уӕд ахуыр кӕнын зын у. О, ӕз мӕхимидӕг цыдӕртӕ архайдзынӕн, кафдзынӕн, зардзынӕн, цӕмӕдӕр бӕлдзынӕн, фӕлӕ дӕнцӕгтӕ куы нӕ уынон, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, зын у. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ афарстон, куыд арӕх цӕудзысты? Мӕн ӕмӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ. Уыцы скъолайӕн дӕр кӕрон нӕй. Афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд аивад йӕ алы фӕзынд дӕр рацыди адӕмӕй, хъӕуӕй рацыди. Клубтӕ рацыдысты. Актертӕ. Хихъӕппӕрисадӕй раздӕр. Хихъӕппӕрисадон къордтӕ, актертӕ. Тӕбӕхсӕуты Балу. Се ппӕт дӕр. Уӕдӕ. Зарӕггӕнджытӕ, кафгӕ чи кӕны, уыдон дӕр. Уыдон се ппӕт дӕр рабӕрӕг сты клубмӕ цӕугӕйӕ, хихъӕппӕрисадон къордты архайгӕйӕ. Ӕмӕ ам афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ чидӕр хъуамӕ ӕнӕкӕрон ахуыр кӕна. Кӕмӕндӕр та фаг у, иронау кафын базыдта ӕмӕ йын фаг у, цӕмӕй уыцы цин хӕсса дарддӕр царды мидӕг. Уыдон дӕр алыхуызон сты, афтӕ зӕгъӕн нӕй се ппӕтӕй дӕр. Мӕнӕ нӕ афтӕ арӕх хъӕуы, мӕнӕ нӕ арӕх нӕ хъӕуы. Пер куыд уыдзӕнис, уымӕ кӕсдзыстӕм. Уӕвгӕ, уыцы автоклубтӕ Ирыстонмӕ схӕццӕ уыдзысты октябры кӕрон, науӕд та ноябры райдайӕн. Уымӕн дӕр уый дӕр стыр бӕрӕгбон уыдзӕнис, цӕгӕй дӕр. Уый дӕр хъуамӕ ӕнӕмӕнг уый тыххӕй дӕр радзурдзыстӕм, стыр бӕрӕгбӕттӕ скӕндзыстӕм районты. Ӕз та цӕуыл ахъуыды кодтон, ноябрӕй декабры кӕронмӕ бирӕ рӕстӕг нал ис, нӕй, ӕмӕ чи зоны, ног азы бӕрӕгбӕттӕм хӕстӕг адӕмӕн циндзинад ӕрхӕсдзыстут ӕмӕ сын равдисдзыстут рӕсугъд концертон программӕтӕ. Ног азы аргъӕутты. Цӕуылнӕ? Хӕдзаронты, хӕдзаронты. Уый тынг ӕхсызгон у. Ӕмӕ ма дӕ уӕдӕ афӕрсон кӕронбӕттӕны. Ерӕй ӕмбарӕм, ӕхсӕнады хъомылады фӕрӕзтӕ тынг бирӕ сты, нӕ? Кӕм фӕллойӕ, кӕм хистӕртӕм кӕсгӕйӕ. Ӕмӕ се ппӕтыл куы афӕлгӕсӕм, уӕд зӕгъӕм, ды культурӕ кӕцы бынаты сӕвӕрис? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уый раст нӕу, раст фарст, стӕй фарста дӕр. Уымӕн ӕмӕ уымӕн уӕвӕн нӕй. Ӕрӕхсӕнадмӕ куы кӕсӕм, уӕд нӕй афтӕ зӕгъӕн, цыдӕр, цыдӕр, цыдӕртӕ хицӕн кӕнӕм, цыдӕртӕ фыццаг бынаты, цыдӕртӕ дыккаг бынаты. Ер алыхуызӕттӕ стӕм. Цал адӕм стӕм, 700 минӕй фылдӕр, ӕмӕ нӕ алкӕмӕн дӕр фыццаг бынаты цыдӕр ис, дыккаг бынаты та ӕндӕр цыдӕр. Алчидӕр нӕ у хицӕнтӕй. Кӕмӕндӕр йӕ культурӕ у тынг бӕрзонд ӕвӕрд, чидӕр та, кӕмӕндӕр та йӕ бон ведра сисын дӕр нӕу. Уымӕн ӕмӕ спортмӕ ӕмхиц нӕу. Чидӕр та спорты тыхджын у. Фӕлӕ культурӕ куыд алывӕрсыг у, ӕрдӕбон дӕхӕдӕг дӕр нӕ загътай. Культурӕ дӕр ма спорт дӕр, ахуырад дӕр, се ппӕт дӕр алцыдӕр хъуамӕ уа. Ис диссаджы сыгъзӕрин ныхас ирон ӕвзаджы бӕрц хуыйны, ӕмӕ дӕм алцыдӕр хъуамӕ бӕрцӕй уа. Емӕ уыд дӕ ныхасыл дыууӕ нал зӕгъдзынӕн. Нӕлгоймаг кӕддӕриддӕр раст вӕййы. Бузныг, Хъазыбег, абон рӕстӕг кӕй ссардтам ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй, автоклубты сусӕгдзинӕдты тыххӕй гыццыл кӕй схъӕр кодтай. Ӕппӕтӕй фылдӕр бузныг та уымӕй дӕн, ӕмӕ ахӕм автоклубты руаджы районты ӕмӕ дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕ фендзысты, байхъусдзысты сӕ уарзон артистты. Арӕхдӕр уындзысты, йе дӕр фенынц, фӕлӕ арӕх нӕу, хъыгагӕн. Стӕй уый хӕстӕгдӕр уыдзӕн. Сценӕ ныллӕгдӕр у, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, адӕймагимӕ ӕнцондӕрӕй, о, ӕнцондӕрӕй уыдзӕн йемӕ аныхас кӕнын. Бузныг, Хъазыбег, бирӕ уын бантысӕд уӕ куысты ӕмӕ уӕ хорз ӕмӕ рӕсугъд хабӕртты тыххӕй арӕхдӕр куыд дзурӕм. Ӕз дӕр бузныг зӕгъын дӕуӕн дӕр, ам ме мкусджытӕн се ппӕтӕн дӕр бузныг, чи нӕм кӕсы, цы районты кой кодтам, уыдонӕн Нырма арфӕ нӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ куы схӕццӕ уой, уӕд арфӕтӕ дӕр уыдзысты. Нӕ культурӕйы министр Галазты Эдуарды номӕй бузныг сымахӕн, стӕй нӕм чи кӕсы, уыдонӕн дӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ. Ӕхсызгон мын уыди дӕ уынд. У программӕйы дыккаг хай фӕци, ныртӕккӕ дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы. Фӕлӕ ацы хатт ныхас кӕндзыстӕм риссаг фарстайыл. Продаются коммерческие помещения в новом сданном доме Заречье по улице Пушкинская, 8А. Экологически чистый район, развитая инфраструктура, ухоженная территория. Помещения от 50 до 200 квадратных метров прекрасно подойдут под салон красоты, детский досуговый центр, продуктовый магазин или офис. Обращаться по телефону 303 307. Специализированный магазин «Двери» на Калинина, 81. Огромный выбор межкомнатных и входных дверей производства Белоруссии и России. Улица Калинина, 81. Телефон 91 66 24. В медицинском центре АС Медикал выполняются все виды эндоскопических услуг. Гастроскопия, колоноскопия, ларингоскопия, бронхоскопия. Помимо этого выполняются лечебные вмешательства, такие как удаление полипов, удаление инородных тел, также другие специальные манипуляции. По необходимости применяется наркоз. Процедуры эффективны, абсолютно безболезненны и безопасны. Исследования выполняет один из ведущих врачей-эндоскопистов республики Суанова Лариса Алибековна. Город Владикавказ, Московская, 50А. Телефон 28 99 28. Дорогие друзья, только до конца лета при покупке ламината, дверей или сантехники вы получаете сертификат, максимальную скидку на люстры, обои и мебель. Декор-центр, улица Астаны Кисаева, 33А, телефон 40 58 33. Продается готовый к заселению гостиничный комплекс площадью 2000 квадратных метров. В живописном Дегорском ущелье, 90 километров от Владикавказа. Окупаемость до 5 лет. Телефон 8 918 836 55 38. Владикавказский институт управления объявляет набор студентов на бакалавриат и магистратуру по следующим направлениям. Юриспруденция, экономика, менеджмент, государственное и муниципальное управление. Впервые в этом году объявлен прием на программу специалитета «Экономическая безопасность», специализация «Экономика, правовое обеспечение экономической безопасности». Сроки приема документов. На очную форму обучения до 28 августа. На очно-заочную, заочную форму обучения до 28 октября. Также приглашаем выпускников 9-11 классов на обучение в колледже, основанном на базе института. Перечень специальностей, на которые объявлен прием. Правоохранительная деятельность, право и организация социального обеспечения, экономика и бухгалтерский учет, делопроизводитель. По вопросам приема обращаться по адресу Город Владикавказ, улица Бородинская, 14, кабинет 112. Владикавказский институт управления – начало твоей карьеры. Ныр та нӕ дзырды сӕр уыдзӕн цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады куыстыл. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та йӕ иу хайыл. Бырӕттӕ хицӕн контейнертӕ ӕмбырд кӕныны тыххӕй. Куыд зонут, афтӕмӕй дунейы бирӕ бӕстӕты уый фӕткыл нымад у. Уӕрӕсейы ӕмӕ йӕ регионты дӕр ныффидар кӕныныл куыст цӕуы. Программӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ ма базыдтам, Дзӕуджыхъӕуы сӕрмагонд быронласӕн такси кӕй ис. Йӕ куысты тыххӕй нын радзурдзӕн Саулаты Дзерассӕ. Бакӕсӕм ӕм, уый фӕстӕ та нӕ ныхас дарддӕр кӕндзыстӕм. Фӕстаг рӕстӕг дунейы апарахат бырӕттӕ хицӕнӕй ӕмбырд кӕныны хъуыды. Афӕдзы райдиан нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрады кусджытӕ рахастой уынаффӕ республикӕйы бырӕттӕ хицӕн контейнерты ӕмбырд кӕныны тыххӕй. Сӕ иу хус кӕй хонынц, ахӕм бырӕттӕн. Пластик, авг, гӕххӕтт ӕмӕ хъӕдӕй конд дзаумӕттӕн. Иннӕтӕ хӕринӕгтӕн ӕмӕ чъизи бырӕттӕн. Рӕстӕг кӕд рацыд, уӕддӕр республикӕйы цӕрджытӕ ныры онг сӕ бырӕттӕ калынц иу ранмӕ. Уыимӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц ӕрдзы сыгъдӕгдзинадыл чи тыхсы, уыцы адӕм дӕр. Се хсӕн Хъӕбӕлоты Дианӕ. Я жила какое-то время в Краснодаре. Бырӕттӕ хицӕн кӕнын райдыдтон Краснодары куы цардтӕн, уӕд. Уым адӕм се ргом тынг раздӕхтой уыцы фарстамӕ. Ӕз дӕр ӕрдзыл тыхсгӕ ууыл фӕцалх дӕн. Бырӕттӕ хицӕн кӕнын бирӕтӕм зын фӕкӕсдзӕн, фӕлӕ уал уый фыццӕгты афтӕ у. Дарддӕр адӕймаг фӕцахуыр вӕййы ӕмӕ йӕ уыцы фарст нал фӕтыхсын кӕны. Дианӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзӕгъӕлыл хӕд ницуал кӕны. Дзырдӕн зӕгъӕм, дуканитӕм фӕцӕуы хъуымацӕй хуыд хуызынимӕ. Не наносить вред окружающей среде. Ӕмбарын ӕй, адӕм иууылдӕр куы нӕ батыхсой ӕрдзыл, уӕд ӕрмӕст мӕнӕн бирӕ нӕ бантысдзӕн. Фӕлӕ мӕ уӕддӕр фӕнды ӕрдзӕн гыццыл баххуыс кӕнын, мӕнӕй аразгӕ цы у, уый кӕндзынӕн. Диана хицӕнӕй фембырд кӕны авг, пластикӕй мигӕнӕнтӕ, газеттӕ, батарейкӕтӕ ӕмӕ куы сбирӕ вӕййынц, уӕд бадзуры экотаксимӕ. Уыдон цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ бырӕттӕ аласынц. Владикавказе Нӕ экотакси кусы дыууӕ азы бӕрц. Алы бон дӕр нӕ фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм бацагурынц. Ӕхсызгон у, цӕрджытӕ кӕй ӕмбарынц, бырӕттыл бакусгӕйӕ сӕ ног дзаумӕттӕ скӕнӕн кӕй ис, уый. Уый та бырӕтты бӕрц дзӕвгар къаддӕр кӕны, стӕй раст зӕгъгӕйӕ цыдӕр товартӕ, дӕнцӕгӕн пластик къаддӕр уадзын бахъӕуы. Афтӕмӕй ӕрдз дӕр сыгъдӕгдӕр кӕны. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ фылдӕр адӕм бамбарой ӕмӕ экологон фарстатӕм се ргом раздахой. Уыимӕ бырӕттӕ се ппӕт бырон не сты. Хонынц сӕ, дыккаг цард кӕмӕн раттынц, ахӕм хомаг. Дзӕуджыхъӕуы экотакси ӕмбырд кӕны пластикӕй конд ӕвгтӕ, дзаумӕттӕ ӕмӕ мигӕнӕнтӕ, батарейкӕтӕ, авгӕй конд дзаумӕттӕ, электрон рухсгӕнӕнтӕ ӕмӕ лампӕтӕ, стӕй гӕххӕтт. Также вы можете... Махӕн нӕ бон у ӕрбацӕуын ӕмӕ бырӕттӕ раласын. Уыцы лӕггад 200 сомы у. Кӕнӕ та машинӕмӕ ахӕм фадат кӕмӕн ис, уыдон сӕ сӕхӕдӕг ӕрбаласынц. Уый куыд кӕмӕн ӕнцондӕр у, афтӕ. Дарддӕр сӕм уым ӕркӕсӕм ӕмӕ сӕ арвитӕм Ирыстонмӕ хӕстӕг цы заводтӕ ис, уырдӕм, Пятигорскмӕ, Кӕсӕгмӕ ӕмӕ Дагестанмӕ. Статистикӕмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы иу адӕймаг афӕдзмӕ бырон ӕппары 400 килограммы. Афтӕмӕй нӕ паддзахады афӕдзмӕ бырӕттӕ цас сӕмбырд вӕййы, уый куы банымайӕм, уӕд бирӕтӕ дисы бацӕудзысты, ӕрдзӕн цас знаггад хӕссӕм, ууыл. Бырӕттӕ хицӕнӕй куы ӕмбырд кӕнай, уӕд иуцасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ адӕймаг афтӕ сахуыр вӕййы, ӕмӕ уӕлдай ницуал балхӕны. Уымӕн ӕмӕ йӕ зоны, уыдон балхӕнгӕйӕ цас бырон уыдзӕн, уый. Саулаты Дзерассӕ, Битеты Давид, национ телекомпани «Осетия Ирыстон». Абон нӕ фӕнды, ныр та афтӕ уайы ӕмӕ фӕндыд, цӕмӕй нын цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады министрады специалисттӕ радзурой, цы информаци апарахат кодтой, уый тыххӕй. Бирӕтӕ йӕ бакастысты национ проект «Экологийы» фӕлгӕты регионтӕн цъӕх контейнертӕ кӕй хонынц, уыдон балхӕнынӕн ӕхца радих кодтой, зӕгъгӕ. Ацы аз Цӕгат Ирыстон сӕ балхӕнынӕн схардз кӕндзӕн 11 милуан сомы, хъусын кӕны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады пресс-службӕ. Чи, цы, кӕд зӕгъгӕ фӕрстытӕ бӕргӕ радтаиккам а изӕр, фӕлӕ сӕ кӕмӕ радтӕм, уый нӕй. Куыд уынут, афтӕмӕй нӕ студи нӕхи бар баззади программӕйы кӕронбӕттӕнмӕ. Афтӕмӕй та фӕрстытӕ зын не сты, ӕмӕ уын сӕ хъусын уӕддӕр фӕкӕнон. Фыццаджыдӕр, куыд зонӕм, афтӕмӕй цъӕх контейнертӕ балхӕнынӕн Уый размӕ дӕр республикӕйӕн ӕхца радих кодтой ӕмӕ сӕ балхӕдтам. Иумӕ дӕр сыл дыууӕ милуаны не схардз кодтой. Фӕлӕ сӕ иуцасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ быронласӕн машинӕтӕ нал афтид кодтой, ома, дам, сӕ аххосӕй машинӕтӕ сӕтгӕ кӕнын, зӕгъгӕ. Фӕндыд нӕ базонын, ахӕм контейнертӕ та ӕлхӕнынмӕ хъавӕм. Кӕд о, уӕд машинӕтӕ нал сӕтдзысты? Фарста. Дыккаджы та, ног контейнертӕ ӕвӕрынц, цӕмӕй бырӕттӕ хицӕнӕй ӕмбырд кӕной, уый тыххӕй. Уӕд ӕрмӕст иу хуызы цӕмӕн сты? Ӕви сӕ конд иу у, фӕлӕ сыл алыхуызон амонӕн ӕмбарынгӕнӕн фыстытӕ уыдзӕн? Фӕлӕ та уымӕн дӕр дзуапп нӕй. Ныр цалдӕр хатты айхъуыст, ома, дам, республикӕйы скусдзӕн бырӕтты куыстгӕнӕн завод. Цалдӕр презентацийы тыххӕй дӕр фехъуыстам, фӕлӕ ныхӕстӕй дарддӕр куыст куыд цӕуы? Кӕм уыдзӕн, чи йӕ араздзӕн, куыд фӕзындзӕн фиддонтыл ӕмӕ ӕрдзхъахъхъӕныны домӕнтӕ ӕххӕст кӕныныл? Дзуапп нӕй. Афтӕ ма номхыгъды ис иуцасдӕр цыбыр уӕлӕмхасӕн фарсты. Фӕлӕ куыд уынут, афтӕмӕй бӕрнон адӕмӕй сӕ куыстӕй хъауджыдӕр дзуапп никӕмӕй агурӕм. Фӕлӕ дзуапдӕттӕг нӕ разынд. Ӕндӕр мӕхӕдӕг мӕхицӕн нӕ ныхӕстӕ нӕ кӕнин ныртӕккӕ. Ууыл нӕ ныхӕстӕ фесты, ӕз уын зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ та фембӕлдзыстӕм нӕ иннӕ программӕйы.